Dagiti kang runa na damag ita ang Miyerkules. Manangipangta iti biyag ti Presidente. Pangtamat lang iti National Security ti Pilipinas, sigon kini NBI Director Matibag. Agaro 40,000 umili iti Rion Cordillera, benepisaryo iti 4Ps ti DSWD. Dakkel a suporta ni PBBM iti Tourism and Creative Industries mapagyamyamanan. 250 abalay pagabangan iti Baguio City nga awanan iti business permit na ipayan iti closure order. Supply dinatang iti Benguet Agri Pinoy Trading Center. Umdas, video ti may bulbeleng a radish. Saan amang ipasimudaag iti oversupply? Kinakurang ti dano mapaspasaran iti Itbayat Batanes. Free tutorial lessons para iti math, English, kan basics ti foreign languages. Jaya ti Baguio City Library kadag iti learner. Kaniti amuyo kadi. Kinapatag ti affidavit iti legal a proseso. Amwen. Naimbag malam, Cordillera kan Elocanja. At nagitikang runaan kan nababara damag itang aldaw. Umuna kadagiti kang runaan at damag. Iti may kawalong aldaw ti impeachment trial nagparang at istigo ti prosekusyon ni NBI Director Melvin Matibag. Imputang na apudno ti pangta ti Vice Presidente iti biag ni PBBM iti First Lady ken iti sigod a House Speaker. Inlalawag pa ni Director Matibag ti pangta iti biyag ti Presidente, manibot iti may kaduma a kangatuan opisyal ti pagilian ket pangta metlaeng iti National Security ti Pilipinas. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Ang ginawa pong banta ng Vice Presidente ay tinatrato na namin hindi banta kundi isang plano para po sa pagpatay sa ating Pangulo. And that is a threat to the President which we consider also na threat po sa ating national security. Iti may kawalo nga aldaw ti panakabista ni Vice President Sara Duterte. Dagos ngayon parang ti prosekusyon ni Attorney Melvin Matibag. Dagos ngayon paganatgat ni Matibag tinaaramid the Special Task Force kenno kasano daytoy kapatag kadagiti nagbalin a pangta ti Vice Presidente. Tayo po ay nagtatag ng tinatawag ko Special Task Force po sa pamamagitan ng pag-create po ng isang administrative order kung saan bumalangkas po tayo ng mga miyembro ng aming pong opisina para sila po ang magtuloy ng investigasyon na ito at mag-monitor po ng mga kailangang gawin. Ang malinaw na banta at planong pagpatay po sa ating Pangulo na para sa amin po sa law enforcement, ito ay nag-transcend na sa banta po sa ating national security sapagkat anuman pong banta sa ating Pangulo ay banta sa seguridad ng ating bansa sapagkat ito'y magdudulot ng kaguluhan, ng ligalig at destabilisasyon po sa ating pong gobyerno at sa ating pong bansa. Sigunpay ken Matibag, may sapay akit kita enda tinagbali na pangta ni Baste Duterte. Sasalita ang mayor ng Davao City na si Mayor Sebastian Baste Duterte na sinabi niya na isang ulo lang naman ang kailangan namin at yan ay ang ulo ni Bongbong Marcos. Yan po ay aming isinama sa aming factor upang buuin po itong ating Administrative Order number 11. Isang ulo lang naman ang kailangan namin, ang ulo ni Bongbong Marcos! Kapansin-pansin po na makikita natin na nanggagaling sa isang pamilya ang pagbabanta sa ating Pangulo at parehas na nag-refer sa ulo ng Pangulo. Kung kaya naman, iniisip po ba namin kung meron bang kasabwat o may sabwatan sa pangyayaring ito sapagkat gaya po ng aking binanggit na noong November 23, binanggit po ng ating Vice Presidente na meron na siyang kinausap para pumatay sa ating Pangulo at pumayag siya. Kaya ito po ang amin pong tinututukan sa task force na amin pong itinatag.
Imputengpay ni matibag ti epekto ti pangta iti national security. That the threat is serious, active, and continuing doon po sa banta sa ating presidente. At dahil ito ay seryoso, aktibo, at patuloy na umiiral, ay nagiging banta na rin po sa ating pambansang seguridad. Sapagkat anuman pong banta sa seguridad ng ating Pangulo ay banta po sa ating national security. Na yung kanila pong aksyon ay nagkakaroon po ng epekto para kumilos sa mga nakakarinig, ang kanilang mga supporter, upang maghasik po ng ligalig at kaguluhan po sa ating pong bansa at hindi na nirirespeto ang ating pong konstitusyon at wala na rin pong pagtingin sa ating democratic process. Dinakamat ng matlaang dagiti nagbali na basaran ti Special Task Force, mainay gitipan na kaimbestiga iti panagpangta ti bise iti biag ti presidente. Una na po rito yung pattern of violence po. Bukod sa pattern of violence, ano pa kung mayroon pa? Yung pong gravity at seriousness po ng isa pong pangyayari. Anong sunod dito kung meron pa? Yung pong identity and identifying characteristic po ng involved po doon sa pangyayari. Bukod sa identity, ano pa Mr. Witness kung mayroon man? Ang isa po rito ay yung kakayanan po at kapasidad po ng nabanggit po na subject po. At bukod sa apat na iyong nabanggit, ano pa ang inyong ginamit na batayan kaugnay ng investigasyon na ito? Yung pong tinatawag na motive o motibo at intent po ng personality po. Mainay pa'y iti pattern of violence ti Vice Presidente. Na ang Vice Presidente mismo ay kasama doon sa Oplan Tokhang, isa sa mga arkitekto ng Oplan Tokhang. At dito rin po niya sinabi na instead na barilin at patayin para hindi nalalaman ng media, ay kidnapin na lamang yung mga subject po, mga shabu users o kaya yung pong ibang gumagawa ng krimen o nagtitinda ng droga at ibaw na lang po sa isang quarry. Na kung saan natagpuan po later nitong Laod Quarry na mayroon pong mga biktima ng extrajudicial killings. Ididinamagmot ni Senator Judge Raffy Tulfo ni matibag saknan iti panagpangta ni Mayor Baste Duterte. Itrinato po namin ito na isang threat sa isang banta sa ating Pangulo that transcends also to a threat to our national security. So is it the same as saying may patong sa ulo ang isang tao, like a reward, whoever can capture this person, dead or alive or something to that effect? It could be that way or it can be in many ways, pero ang sa amin po, ang namin naging interpretasyon nga dyan, isinama po namin ito sa maraming banta sa seguridad ng ating Pangulo. Itimot damag ni Senator Judge Risa Hontiveros no agtultuloy paylaang ti pangta iti biag ti presidente. Tama po yan, sapagkat pinanggit ko nga po kanina yung ginagamit sa National Threat Assessment Center po ng Secret Service ng Amerika, pumapasok po doon yung mga obserbasyon na yan. At katunayan po, lalo pang lumawig o lumawak yung mga banta sa presidente, namin pong namomonitor. Pati po mga ordinaryong tao ngayon, ay napakadali po na magbigay ng banta. Itangal daw, manamnama nga agsubli ni matibag para iti cross-examination ti defense team ken posible a redirect ti prosecution. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. May naig iti dayta adamag manirimaan paylaang ti may kasyam nga aldaw ti impeachment trial kontra iti Vice Presidente. Nakasalang ita ni NBI Director Melvin Matibag kas testigo ti prosekusyon kan naituloy itang aldaw ti cross-examination ti depensa kastamatan iti clarificatory questions dagiti senator judges. Iti imbutaktak ni Director Matibag kontra iti Vice Presidente maitunos iti investigasyon ti NBI. Inlalawag na ang manarimaan ti panangsapulda iti individual a maatap a kinatindulag ti Vice Presidente amang papatay kadagiti nadakamat na opisyal. Imbinglay pay ti NBI Director at 20 nga individual ti person of interest nga imimbestigaran ti NBI a posible a kinatungtong ti opisyal. Iti sa Balya Damag, iti State of the Nation address ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti napalabas atawan puntiryan na apapiksaan ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program ti
ti Department of Social Welfare and Development. Iti mat Cordillera Region, agar 40,000 a beneficiaryo ti tultulungan ti ahensya, babaan iti 4-piece. Report manipod kini Jezreel Kate Lapizar. Tuloy-tuloy pa rin ang ating programang 4-piece. Hangad din natin na amyendahan ang batas ng 4-piece upang matiyak na talagang sapat ang panahon para maitaguyod ang kanilang paghihirap. Dayta ti kinunan ni President Ferdinand Marcos Jr. mainaig iti programa ti DSWD apang tawid pamilyang Pilipino program iti sona na idinapan atawan. Impateng nati kinapatag ti programa kan benepisyo ang maipapaay kadagiti umili nga agkasapulan. Ni Manang Lea Hiniza manipod Baguio City sa nga 14 atawanan a miyembro ti programa. Dakkel atulong daytoy tapno mapaadal na ti siyam nga anak na. Maganda po yung kanilang pinupursong programa. Sana hindi lang ako, sana marami pang matulungan katulad ko. Iti agdama, dumanon iti nasurok 35,000 a pamilya ti aktibo a benepisyaryo ti Pantawid Pamilyang Pilipino program muno 4-piece iti rehiyon. Kaadwan iti Abra nga addaan ti 8,964, Benguet a 5,690 ken Ifugao a 5,624. Kababaan mo ti syudad ti Baguio nga addaan ti nasurok 1,000 a benepisyaryo. So para masiguro natin na ma-achieve nila yung self-sufficiency level, yung ating mga current na 4-piece beneficiaries ay we regularly conduct yung SWIDI administration, that is the Social Welfare and Development Indicator. So nandun yung mga tool natin para makita natin kung anong level na sila ngayon. Malaksid iti tulong pinansyal nga ipapaayda, masurwan pa'y dagiti benepisyaryo maipanggap iti financial literacy. Panagsagana iti kalamidad kanda dumapay. Kagiddan iti 4-piece a programa ti ahensya, at dapay ti Sustainable Livelihood Program, Risk Resiliency Program kanda dumapay tapno maipaayan iti pagbiyagan dagiti umili. Mamati ti ahensya ana aramid dati pamilin ti presidente. Lahat yan ay napaghandaan na at nagawa ng ating departamento. Sa Cordillera lang nakita natin yung kung paano naging successful yung implementation ng 4-piece program. Madami tayong naging graduates na naging top-notchers, mga lisensyado na, at marami na silang may trabaho na sila ngayon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Kabayatan na impanakal ti Department of Agriculture Cordillera nga adu tinatulungan da nga umili iti rehiyon, babaan iti kadiwa ng Pangulo Program ken ti Benting Bigas meron na program. Papapigsan damatla ang tinaduma-duma a programa da maitunos iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Adda detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Iti 2025 State of the Nation Address ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Prioridad na ti panangipanamnama ti food security iti Pagilian, babaan iti panangpapigsa kadagiti programa ti Department of Agriculture. May sa dito iti kadiwa ng Pangulo nga adaan panggap amang ipaay iti nalaklaka a presyo dagiti agricultural products kas iti nateng, prutas ken dumapay. At dahil sa ilalaan nating 113 bilyong piso upang palakasin ang mga programa ng DA, ilulunsad na natin ito sa buong bansa sa pamamagitan ng daan-daang kadiwa store at center sa iba't ibang lokal ng pamahalaan. Iti Cordillera impan nakal ti Department of Agriculture Cordillera ti ginagasot a kadiwa store ken kadiwa on wheels nga insayang katda iti naduma-duma a lugar nang isayang katda pa iti kadiwa ng Pangulo iti ruwar ti rehiyon. Iti datos ng isayang katdati duwa gasot a kadiwa ng Pangulo pakairamanan ti kadiwa on wheels, ken dagiti kadiwa store iti local government unit iti umuna a semestre ti tawan. Dumanon iti 13.355 million pesos, ti birok da iti nasurok 504,000 kilos nga assorted agricultural products. Sa nga gasot 42 nga farmers cooperative and associations, ti nakipaset ken nagnumar iti daytoy. Mas pinalawig pa natin ito lalong-lalo na noong panahon ng krisis. Simula ng March ngayong taon upang mas matulungan pa ang mga magsasaka na malapit at maibenta ang kanilang mga lokal na produkto kung saan ito ay mas kailangan. Yes ma'am, nakatulong po sila
Nagpapasalamat tayo sa mga LGU, Mountain Province, Benguet. Sila po ang nagsakripisyo para mabili yung mga gulay ng ating mga kasamang farmers, ma'am. Malaksid pa'y iti kadiwa ng Pangulo, pinalawak ken pinapigsada pa'y ti pan nakaiwaras ti benting bigas meron na program. Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Iti datos ti ahensya dumanon iti 4 ket 4 a sites ti agilaklako iti 20 pesos a bagas iti rehiyon. Nasurok 3 milyon na kilos a bagas ti nailako iti nasurok sa nga gasot 40 ket 7 a benepisyaryo. And then doon din sa P20, considering yung price ng mga commercial rice, which ay aabot sila na hanggang 50 to 60, yung P20 naman ay hanggang 20 pesos per kilo lang. So yung difference po nun ay malaking savings na yun sa kanila. Christine Bornola Sabaway para iti Pagilian. Kanayunan pa'y adamag, marik na ti tourism ken creative sector iti syudad ti Baguio ti napintas nga impact iti Philippine Creative Industries Development Act. Napubaran iti administrasyon ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Pagyamyamanan mo't daytoy dagiti masagnan. Daytoy ti report. Kampante ti General Manager iti Hotel iti Syudad ti Baguio ani Nathan Baroga iti dakkel a potensyal ti Pilipinas kas tourism destination in Asia. Daytoy ket kapumutten kadagiti programa ken inisyatibo ti gobyerno tapno mapaduras pay ti turismo iti Pagilian. Our government is really doing their job para mapalakas pa yung tourism industry natin dito sa Philippines because our goal kasi dito is para maging powerhouse tayo dito sa Asia na #1 tourism destinations pa talaga. Suporta, amariknad namot lang iti sektor ti turismo iti Baguio ken Cordillera. Very helpful talaga no yung binibigay ngayon na support ni President BBM sa tourism sector. Pagdating sa events, not only yung ginagawa natin ganitong pagkakataon no, but then doon sa pag-invite niya ng mga investors in the Philippines, pagkaroon ng mga malalaking events internationally no, malaking factor yon nang sa ganun may promote pa natin ang Philippines. Iti creative industry, sigun kini event director Jonard Hardinil, mariknada iti dakkel a suporta ni PBBM babaen iti Republic Act No. 11904 wenno ti Philippine Creative Industries Development Act nga inaramid ni Representative Christopher Toff de Venecia ken napirmaan kaslintag iti July 2022 iti sidong ti PBBM administration tapno suportaran ken protektaran dagiti creative sector iti Pagilian. Itong PISIDA law natin, it enables us to promote, protect, and create programs para sa ating mga, not only the MSMEs, it targets the creatives. Kasi pag sinabi natin creatives, hindi lang yan nakalimit sa visual arts. Sa events, actually, kung makikita niyo mga event stylists, fashion designers, makeup artists, kasama sila, covered sila ng ating PISIDA. Maragsakan mo't lang isuna iti napintas nga implementasyon ti lintag iti syudad ti Baguio, iti tulong ti Department of Trade and Industry ken Creative Industries iti Baguio. Impanakkel ti Department of Labor and Employment Cordillera nga inmado dagiti agtutubo a benepisaryo ti Government Internship Program iti riyon. Puntirya pa iti ahensya nayunan nagitoy kadagiti masungad a bulan. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Nasurok 3 a bulanan nga agtab trabaho ni James kas technical personnel iti maysa nga opisina ti gobyerno. Karaman daytoy kadagiti benepisyaryo iti Government Internship Program ti Department of Labor and Employment Cordillera. Sigun ken kuana, dakkalabanag a nagbalin daytoy a maysa kadagiti GIP beneficiary. Malaksid a maadaan daytoy iti kapadasan iti trabaho. Nakalinyapay ti kursuna iti trabaho na ita. Mas gusto ko po yung bago po ako sasabak sa trabaho is marami po akong masasabing experience po. Kasi mas marami po akong matututunan. Parang practice ko na po ito. Kumbaga, parang if ever na mag-start na po ko sa talagang trabaho po is hindi na po ako mahirapan mag-adjust kasi may
background na po ako kung paano mag-work sa isang field na gusto kong pasukan. Agserbi at training ground na ti panagbalin at GIP. Tapno nakasagana iti sumaruno a pagtrabahuan na. Iti datos ti Dolly Cordillera na nayunan ti GIP beneficiaries itaatawan at dumanon iti 3 sa nga pulukat maysa manipod Enero aging Hunyo. No idilig idi napalabas atawan iti kapada a bulan sa nga gasot 82. Sigun iti ahensya agtultuloy ti government internship program para kadagiti agtutubo tapno nakasagana da para iti pilyenda a pagtrabahuan bayat a maaddaanda iti work experience. Para po dito sa ating GIP, ito po ay para din po sa mga individuals na hindi pa po umabot ng 30 years old who want to start there or who want to earn experience in the government service. Yan po. So sila po ay nabibigyan po ng experience na makapasok po sa mga ahensya na na-align sa kanila pong mga kurso. Posible ang manayunan pa'y dagiti benepisyaryo kadagiti sumaruno atawan. Christine Pornolia sa Baway para iti Pagilian. Iti Baguio City na duktalan nga ado dagiti balay pagabangan nga awanan iti business permit. Nasurok 2 gasot dagiti naipaayan iti closure order bayat at 32 ti permanente anay pasara. Palagip ti City Permits and Licensing Office kadagiti negosyante ken agpangpanggap nga agabang amuan keni PTV TEU intern Lawrence Angelo. Educational Center of the North. Di kaadwa na brangas ti syudad nung maipangkep iti edukasyon. Pamaniknak dita, dagiti nagduduma a pagadalan. Umadu dagiti estudyante nga agabang kadagiti establishmento kan balay pagdagusan. Nupay kasta, adulat ta dagiti balay pagabangan nga awanan iti permiso manipod iti lokal a gobyerno. Maibasar iti datos ti Business Permit and Licensing Office ti syudad, 2 gasot ken 50 a balay pagabangan ti naipayan iti closure order, bayat a 25 iti permanente a naiperkap iti 32 a barangay. Kakaroon kami ng medyo dumadaming numbers ng nagreklamo na walang permit ito, walang permit ganyan. Nag-experience sila ng mga, kumbaga biglang taas ng upa. So, yung mga pupunta sa amin, ang sinasabi lang namin is dapat makitransact sila sa mga legit na may permit na. Gaputa dulata dagiti duma nga umili ti syudad ang manang Gindaway, naingat ti panagsukimat dagiti masukman nga opisina, iti tungkal pagabangan na balay ken pasday. Tapno amin ket sumursurot iti pagbintegan. Impetang ti opisina, asaan laeng abuwis ken seguridad ti apektado. No dikat uray dagiti mismo a legal a boarding house owners, katipet-petang dati saan apata sa panagnegosyo. No mapanuynuyan dagiti awanan iti permiso, kaputa sa andang agbaybayad iti libangan da iti syudad. Ni Jubilee nga daan iti legal a dokumento kas boarding house owner kontra kadagiti awanan ti permiso nga agpapaabang. Medyo unfair kasi yun, lalo na dun sa mga okay sana kung yung kahit walang permit pero conducive for learning at saka okay yung price. Kastamit din palawag ti reviewee ani Mark Anthony Pacle ana pateg timang sukimat ti legal a permit dagiti pagabangan tapnon saan a ma-scam. Number 1, if you are choosing your boarding house, it must be permitted. Kasi dun mo siya ma-check kung legal ba siya or hindi ba siya scammer kung choosing your boarding house. Imapila ti City Permit and Licensing Office kadagiti awanan iti permiso nga agaplikaradan. Kunati daduma, say-saya at ti awanan iti permit. Yam ti mangdanggan iti pada at tao. Wenno agaramid iti may kaniwas. Yam kunamet iti lokal a gobyerno, ti kaawanan iti business permit kabayatan ti panagnegosyo, ket panagpusit ang mailabsing metlaeng itilinteg. Lawrence Angelo, para iti Pagilian. Pataanan! Supply tinatang iti Benguet Agri Pinoy Trading Center. Umdas, video ti may bulbuleng a radish. Saan amang ipasimudaag iti oversupply? Ken kinakulang ti danom, mapaspasaran iti itbayat Batanes. Dagita kanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy.
Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita, 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Agsubsubditi kang runaan a damag. Nagwaras iti social media ti video dagiti mannalon amang ibilbileng iti saan a nagatang a radish. Manibod iti may sa atrak iti igid ti kalsada. Kumusta ka din ti supply kan demand ti natnateng iti vegetable trading areas iti La Trinidad? Ada detalye ni Jezreel Kate Lapisar. Iti daytoy a video, makita tipan nakaibalang dagiti tonelada a radish iti kalsada. Sigun iti uploader, manipod dagitoy ijay kibungan an iturong ijay Zambales. Dua atrak a naglaon ti nasurok 3,000 a tonelada ti radish ti inturong da iti lugar. Ngam 300 kilos laeng tinagatang iti nababa a presyo a 4,000 pesos. Gaputa saan a nailako dagitoy kan iti kinaadayo ti biyahe, adu dagiti nadadael iso nga inbelang dan dagitoy. Ma'am, jangan nabating nga hanmi nga naapit nga radish ko hanmi nga may biyahe tanagadoyo nga ti palsat dito at nababamot ti presyo nga masukatan ti crudo ma'am. Or orayan mi nga ngumina nga ti presyo ma'am. When no ngumatong nga dagos ngumnuhan ko may basura na tara dito garden. Kidkid dawan dati tulong ti lokal o gobyerno tapno mailako dagiti apit da uray iti nababa a presyo tapno saan a masayang ti bannog da. Kabayatan na saan nga oversupply tinatang iti Benguet Agri Pinoy Trading Center pakairamanan dagiti radish. Ngam nababati bilang dagiti aggatang kadagitoy. In madungaminan tinagmula nauditi panag-aapit ti radish. As makita tayo dagiti quality nga iti radish, adadi ay nalaka nga malusaw, adadi jay matibay, dati difference na ti radish, no apay nga maminsan, ag ibulbul lang da nga dagos, dagitoy, farmers, tanok kitampi man jay bulong na, agluslusaw nga dagos. Sigunmat iti baptisi, normal ti supply kan presyo dagiti natnatang kan awan dagiti mabatbati kalpasan ti trading iti agmalam. Iti agdama, agay ay ayam iti 10 aging 20 pesos ti presyo ti radish, 5 aging 15 pesos ti presyo ti repolyo, depende iti kanadakkel kan klase daytoy. 16 aging 82 pesos ti patatas, kan 10 aging 35 pesos ti carrots. Ngayon po is normal naman, even the prices, usual naman po yung mga price natin. Wala pa naman po tayong nakikitang masyadong pagbaba ng mga prices natin dito sa Baptisi. And even the supply is normal naman po siya. Kas kanayunan at tulong na ipaayan iti 50% discount dagiti farmers truck nga agturturong iti baptisi kan agpatingga daytoy aging ga iti maudi nga aldaw ti Hulyo. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Iti damdamag Cordillera proyekto iti Baguio City, La Trinidad, Itogon, Tuba, Tublay, Circumferential Road, Sinukima, ti RPMCC. Kabihatan na Department of Agriculture Cordillera ng isayangkat iti damage assessment ijay para Celis Mountain Province. Kanayunan a detalye idano ni Angel Kim Pengosro.
Nangisayangkat ti Regional Project Monitoring Committee Cordillera, kadwa ti Benguet Provincial Project Monitoring Committee ken Metro Bliss Development Authority iti joint inspection ken validation kadagiti proyekto iti Baguio City, La Trinidad, Itogon, Tuba, Tublay Circumferential Road. Karaman kadagiti proyekto ana inspection ti Section 6 Manipud Poblacion Junction, Batuang, Carantes Junction, Balatok Junction. Ken Section 5 Manipud Giset, Binga, Baloy, Tinongdan, iti Itogon. Na-inspection matlaang ti Section 4 ti Bukod iti Labay, Lakaman Provincial Road, ken Section 3 iti Tuwel, Aging Gaambong Dolan, ti Tublay. Ti Bliss Circumferential Road Outer Ring ket na konsepto tapno adda amaksayan ti nailot agonay ti trapiko. Mapasaya at regional connectivity, babaan iti panangipaay kadagiti alternatibo a peripheral a ruta para iti through traffic. Iti Abra, talo a kanayunan a sub-projects iti sidong ti Kalahi Seeds Program, ti DSWD Field Office Car ti nailupas iti munisipalidad ti Pidig. Dumanon iti 5 iti 7 a proyekto ti nakompleto ita atawan. Pakairamanan dito iti pa nakapasaya at slow protection amang protektar iti nasurok duwagasut ababalay, manipod iti panagragaay ti daga. Panakapasaya at duwang nga access road, apag numaran ti 5 gasut ababalay. Naipatungpal dito'y babaan iti Kalahi Seeds kapangyarihan iti kaunlaran sa barangay, community-driven development modality. Iti Mountain Province, nangisayangkat iti damage assessment ti Department of Agriculture Cordillera, iti agriculture sector ti Paracelis. Ti validation ket pakairamanan ti nadadael nga agrikultura iti Enero aging ita a bulan, gapo iti El Nino phenomenon. Tinapautatikag ket nangapektar iti naduma-duma nga apit ken pagbiagan dagiti lokal a mannalon. Dagiti datos a naurnong bayat ti validation ket makonsolidate ken maisumiter iti masuknan nga opisina. Agserbi daytoy abasaran iti posible nga intervention nga aramiden da. Kabayatan na, manipud January aging July, 7,130 SIM cards babaan ti Bayanihan SIM Project, timpaay ti Department of Information and Communications Technology Mountain Province, iti 70 a pagadalan iti Bauco, Sabangan, Sagada, Tadjan ken Busaw. Karaman iti nasao a SIM card ti 25 GB a data iti tunggal bulan. Ti pa nakaiwaras ket mang suporta kadagiti estudyante ken manursuro iti online learning, panakagunod kadagiti serbisyo ti gobyerno ken daddo mapay. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Ilocos Region na ipayan iti livestock interventions dagiti mannalon iti La Union ken Ilocos Sur. Kagidad ti panakaiwaras ti 2,000 pesos at tulong pinansyal baban iti uplift assistance ti DSWD. Daduma detalye danon ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Nangiwaras ti Department of Agriculture Ilocos Region iti nasurok 3.5 million pesos agatad ti livelihood interventions kadagiti mannalon iti La Union ken Ilocos Sur babaan iti Special Area for Agricultural Development wenno saad Program Phase 2 ti ahensya. Karaman kadagiti naiwaras ti upgraded cattle fattener ken cattle grower feeds. Puntirya daytoy ang mapasaya at ti produksyon dagiti mannalon ad-adda ang mapaduras ti biro ken maisakad ti natibtibker ken sustainable a pagbiyagan dagiti mannalon kadagiti nasao a probinsya. Narugyanan iti kalman ti panakaiwaras ti one-time unified package for livelihoods, industry, food and transport wenno uplift assistance para kadagiti kwalipikado a benepisyaryo ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program wenno 4Ps iti Region 1. Dagiti beneficiaries ket makaawat iti sag 2,000 pesos kas kanayunan at tulong pinansyal. Ti uplift ket paset ti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang mapagbaling nga accessible ken mapapartak ti panakaipaay ti tulong kadagiti Pilipino nga agkasapulan. Naipatungpal ti 2026 World Drowning Prevention Conference iti ili ti Baknotan, La Union. Nagbali na sentro daytoy ti panakaisakad ti water safety ken disaster preparedness tapno mapaertengan ti drowning prevention iti ili. Mainaig iti dayta, naipasidong iti panagsanay iti rescue operations babaan iti jet ski ken rubber boats, dagiti rescue responders iti ili kas paset, ti agtultuloy apan nakapapigsa ti kabaelanda iti rescue operations.
Para iti mas episyente nga addang iti disaster response ken panagsagana iti kalamidad, na ipatungpal ti upat ngal daw a panagsanay para iti panagaramat iti drone ijay Ilocos Sur. Nang rugi ti panagsanay iti kalman, a pinasitaan dagiti kamang ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ken sumagmamano a kamang ti Ilocos Sur LGU nga indaulwan ti DOST Region 1 ken FIVOX. Na isuro kadakwada ti hands-on flight simulation training para iti panakabigbig dagiti danger zones tapno maipasigurado ti napartak a data collection para iti panakairwar iti balakad. Panakaisuro ti katalgadan nga evacuations ken napinpintas a disaster recovery. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Itimat Damdamag Region 2 kinakurang ti danom mapaspasaran ijay Itbayat Batanes ken aramang drying and storage facility may patakder ijay Apari Cagayan. Report manipod kini Dayan Monica Tukay. Nabalaagan dagiti umili ijay Batanes ti panaginot da iti danom. Iti probinsya, mapaspasaran ti kinakurang ti danom gapo iti epekto ti tikak. No pa'y mapaspasaran ti panagtudo, agtaltalin adlata abasit ti supply ti danom. Kinidaw dagiti opisyalis ti kooperasyon dagiti umili nga aramatan laang ti danom no kasapulan. Iti Cagayan, manamnama amay patakder ti aramang drying ken storage facility ijay Apari, kalpasan nga inwaran ti probinsyal na gobyerno ti pondo nga agatad iti nasurok 6.4 million pesos. Dakkel tulong ti pasilidad kadagiti mangalap nang nangruna kadagiti agproseso ti aramang. Iti Nueva Vizcaya, nang ilatang ti probinsyal na gobyerno iti 35 million pesos para iti panakapapintas ti Nueva Vizcaya Provincial Jail tapno mapagbalinda ito'y kas Rehabilitation and Skills Training Center. Panggap ti nasa pasilidad nga ipaayan ti pagbiagan dagiti PDLs. Ti modernization program ket pakiramanan ti 25 million para iti panakapapintas ti administrative building ti pagbaludan. Main facility ken housing areas dagiti inmates. Ken iti Isabela, naingat ti kampanya ti Isabela Integrated Provincial Health Office kontra iti tuberculosis. Nang isayang katda iti TB Caravan iti San Isidro, Quezon, Jones, San Mariano, San Agustin, San Mateo, Ramon, ken San Guillermo. Naipaayan iti na dumaduma a serbisyo ti agrup 1,600 nga individual. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Kabayatan na ng piguntlata dagiti umili kanda duma a grupo iti panangtumngar na iti plano nga exploration activities ti North Luzon Mineral Resources Corporation ijay Casibun, Nueva Vizcaya. At a follow-up ni Dayan Monica Tukay. Masakit lang kasi sa kalooban ko bilang isang nanay. Kasi marami po akong anak, ma'am. Hindi naman po ako nakakasiguro na yung mga anak ko is baka kapag-aral sila. Yung sinasabi nila na yung pag-unlad, naniniwala pa rin po ako, ma'am, na yung totoong kaunlaran is yung safe na lugar at saka yung kabuhayan na pwede nating ipamana sa ating mga anak. Dayta ti sentimento ti maysa nga umili iti Casibun, Nueva Vizcaya. Iti agtultuloy nga panang tubngarda iti posible a panakituloy ti exploration activity ti maysa a kumpanya ti Minas iti lugar da. Kalpasan na winasuwas ti korte ti reklamo kontra kada Bishop Jose Elmer Mangalinaw, Father Christian Dumangang, kanda dumapay iti June 24, itaabulan ti Hulyo, nang ipila ni North Luzon Mineral Resources Corporation Representative Jaime Atayde, iti kaso a cyber libel kontra kini Attorney Edgar Balgos, Attorney Fidel Santos, kini Florentino Dinos II, Presidente ti Dupax del Norte Environmental Defenders. Sigunmet kini Attorney Fidel Santos, abogado ti maysa a grupo kontra iti panagminas iti Nueva Vizcaya, dagiti lugar ti pauken kakidugan iti ili ti Casibun, Nueva Vizcaya, ket saan nasakupan ti Certificate of Ancestral Domain Title 12, gaputa sigud a pasat daytoy ti government proclamation, wenno resettlement area sakbay ti panakaypasdak ti kadti, ken sakbay ti panakaypaulog ti Indigenous Peoples' Rights Act. Inlawlawag ni Santos agaputa imun una ti Proclamation 1498 nga may ti Ipralo ken kadti 12
Masapol a bigbigan ti kadti dagiti makunkuna a prior rights nga adda idi sakbaypay anay deklarat ti ancestral domain claim. Idila ang July 14 nang isayang katmat iti protesta dagiti residente iti Cebu ken Dupax del Norte kontra iti Mines and Geosciences Bureau ken Department of Environment and Natural Resources tapno iparikna ti panagtubngarda iti mining exploration permit nga impaay ti ahensya iti nasao a korporasyon nang ipila ti Act Teachers Party List iti ganda tapno imbestigaran ti Kongreso ti operasyon ti North Luzon Mineral Resources Corporation iti probinsya. Suportado daytoy ti Diocese ti Bayumbong ken Integrated Bar of the Philippines Nueva Vizcaya chapter kadua dagiti umili. Aging gaita, agtaltalin na adlata ti panagbantay dagiti environmental advocates ken umili, iti inaramid da abarikada iti naduma-duma apasat ti Cebu, Nueva Vizcaya. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian. Good news, kadagiti estudyante iti elementarya ken sekundarya iti Baguio City. Amarigatan iti subjects nga English ken mathematics iti pagadalanda. Gaputa daya ti City Library ti free tutorial lessons kadagitoy as subjects. Ada detalye ni PTV TAU intern Cindy Briones. Maysa kadagiti serbisyo ti Baguio City Public Library iti publiko ti free tutorial para kadagiti igtutubo a learner iti elementarya ken sekundarya iti syudad. Daytoy a serbisyo ket jay dagiti volunteer teacher para iti mathematics, English, storytelling ken basics ti foreign language. Tinasao awagas ket mangipakita iti inobasyon ti library maitunos iti agdama a sitwasyon ti teknolohiya iti baet dagiti mabuya a katulungan dagiti learner na pataglatta ti presensya ti aktual a manursuro. Since this is a learning hub, no? It's a public space, so why not come up with different activities that would engage to the community? So nakita namin, we started going to schools. We started going to schools and there we were able to see na kailangan talaga na kami rin ay tumulong, no? Regarding learning, knowledge, yung mga ganon, knowledge acquisition. Saan laang apanangisuro ti panggap ti Baguio City Library kadagiti ubing ngumkit di tapno makatulong kadagiti naganak para iti masakbayan dagiti ubing da. Sigun mo't kini teacher Adonis Tugana a volunteer, ti tutorial ket makabawas iti beteng ken danag dagiti learner nang runa dagiti nababa ti grado da iti pagadalan da. Al-alukayen dapay dagiti daduma a professional na agbalin a volunteer. Gusto kong magkaroon ng ibang volunteers naman ito para ma-feel nila talaga yung satisfaction. Very fulfilling itong programang ito kasi nakikita mo lang yung mga kasayahan sa mukha ng mga learners mo na overcome nila yung difficulty nila sa subject na ito. Impanakalmat ni Gloria, ti tutorial lessons gaputa nakatulong ken kuana. Mas naka-recite ako than last year. Tapos mas naintindihan ko na yung mga questions. Pero for now, medyo nahihirapan pa rin ako sa mga pag-intindi. Pero nakakagawa rin naman. Mauawis dagiti daduma a learner nga awanan iti tutorial ken marigatan iti klase da nga agturong da iti City Library tapno maipayan iti tulong. Kadawyan a maipatpatungpal ti tutorial tunggal agsapat ti Sabado may konsidera mat ti free time dagiti learner ken tutor iti schedule. Babaan iti daytoy a programa, maipaayan iti kumpiyansa dagiti learner ang mapabilag ti panagbasa ken panakaawat da iti basbasaan da. Siak ni Cindy Briones para Ipagilian. Dalanas ken amamuan tapno maprotektaran dagiti BPAT member ken opisyal ti barangay iti Santa Elena Kalanasan Apayaw ti bagi dagitoy imbinglay ti First Apayaw Provincial Mobile Force Company. Dahil kat baban basic self-defense. Ito'y nanayunan pa iti panakamo dagiti pimaset panggap iti self-defense kan dagiti tumbang aramidan iti panawon ti emerhensya.
Aktibidad mangpatibkar pa iti kapabilidad dagiti benepisaryo iti panangmintinir iti linak ken kapya ken iti panagrespondi iti security related incidents iti komunidad na. Kastamot ano yun ay unay manan ti kampanya ti PNP kontra terorismo, illegal drugs, violence against women and their children, menopause, ken Safe Spaces Act, Anti-Bastos Law. Pudno unay nga one kapas, dirag sa kamarik na, iti panangipaay, iti serbisyo, komunidad. Mapagsarasaritaan ita iti social media ken nagbalin a pakasaknan iti impeachment trial ti kinapatag ti judicial affidavit amay sa kadagiti legal a proseso nang runa iti uneg ti korte. Anya kadi ti judicial affidavit. Amon tayo babaan kini Dayan Monica Tukay. Agsisinarunong nga objection ti impiksan ni Defense Counsel Mark Vinluan iti may kawalong aldaw ti impeachment trial kontra kini Vice President Sara Zimmerman Duterte gapu iti maatak nga unauthorized ken unsigned nga affidavit ni self-confessed Davao Death Squad leader Arturo Las Cañas nga inusar ti prosekusyon kas pamanapnap iti pattern of violence ti Vice Presidente. May basar iti investigasyon ti National Bureau of Investigation. Amoy kadi kakailyan no apay anapatag ang may pasidong iti na proseso, ti panakabukol ti maysa nga affidavit ti maysa nga individual ang mausar iti korte. Anak kadi daytoy a dokumento. Daytoy ti makunati maysa nga abogado ti gobyerno may papaan iti judicial affidavit. The judicial affidavit is a sworn written statement signed under oath by the witness and certified by a lawyer who conducted the interview and includes details such as the personal circumstances of the witness, where and when the testimony was taken, and a declaration that the witness understands they may be held liable for perjury if did not tell the truth. This rule applies to all cases that require the presentation of evidence, except small claims. May basar iti judicial affidavit rule ti Korte Suprema, ti judicial affidavit ket formal na isurat nga statement of facts a voluntaryo nga inaramid ti may sa atao wenno affiant babaan iti oath wenno affirmation ken pinirmaan iti imatang ti otorisado a notary public. Naka-attach iti nasao a papel dagiti literato ti valid government issued IDs dagiti masapnan nang runa iti nagpaaramid iti affidavit. Kasapulan na personal ang mapanti masaknan iti notary public ken agsapatawan no mga ramit iti pamatalgad ang mga deklara apudno ken umiso dagiti linaon iti daytoy ken mapirmaan iti wet signature tinasao a dokumento sakbay ang makabilan iti official seal. Kasla simple ti affidavit ngem gaputa na aramid dayta babaan iti sapata at daligal asungbatan ti nagsapata no saan apudno dagiti dinakamat na ken nagulbod, nabayadan, napilit o nabutbutang kabayatan nga araramidan na ti dokumento. Isu a kailyan, ti panagaramid iti sa uken aligasyon asaan a notaryado ket narigat a pagbasaran kas ebidensya kontra wenno pabor iti maysa a tao. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adan. Iti pakasaritaan maramrambakan itaabulan ti kaunan ang gundaway panakakagteng ti tao iti bulan iti tawen 1969 baban iti Apollo 11. Intay subyan dagiti pasamak iti parang ni Angel Kim Pengosro. 10, 9, ignition sequence start. Idin July 19, 1969, bayat madandanagan ti minilyon nga orayon ti resulta ti misyon ti NASA nga Apollo 11 nang ipaulog ni Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. ti Proclamation No. 582 anang ideklara iti July 21, 1969 kas may isang special public holiday iti intero a pagilyan. Nairanta ti proklamasyon amang ted kadagiti Pilipino iti gundaway amang saksi, babaan ti live television ken radio broadcast, iti umuna agandat nga agdisu iti bulan. Oh, geez, that's great. Is the lighting halfway decent?
Yes, indeed. They've got the flag up now, and you can see the stars and stripes on the lunar surface. Iti dayta at tiyempo, ti panagsukisok iti lawang ket nagbalinan ang may isa kadagiti kadaklan a sayantipiko a panagreget iti may 20 a siglo. Ti misyon ti Estados Unidos nga Apollo 11 inrepresentar na ti adu atawon a panagsirarak, teknolohikal a panagbalbaliw, ken dedikasyon ti rinnibo a scientist, inhinyero ken astronaut. Siga gagar aninamnama dagiti tattao iti intero a globo, no kabailan dagiti tattao nga ramidon ti kasla imposible idi, ti panagna iti rabaw ti bulan. Naiuswat ti Apollo 11 manipod iti Kennedy Space Center iti Florida idi July 16, 1969. Ang nakaawit iti talo nga astronaut, Neil Armstrong, commander ti mission, Buzz Aldrin, lunar module pilot, kani Michael Collins, command module pilot. Nagdalya sa tiluganda iti dandani 384,000 a kilometro iti lawang, nagturong iti bulan. Ang nakaawis iti atensyon dagiti tattao iti balasiw dagiti kontinente. Tinabaligi a panagdisuti ng tanda iti umuna agundaway ang nakadanon dagiti tattao iti rabaw ti bulan. Sumagmamano nga oras kalpasan na, bimaba ni Neil Armstrong iti lunar module, kaskaunaan a tao anagna iti bulan. Kalpasan ti sumagmamano a kanito, nakikadwa ken kuana ni Buzz Aldrin iti rabaw ti bulan, bayat nga narami dagiti dua nga astronaut dagiti scientific experiment. Nagurnong da ka dagiti bato ti bulan, ken imontar da ti bandera ti Amerika. Nakompleto dagiti talo nga astronaut ti mission da. Agingga ang nagsublida iti lubong ang nagdisso iti Pacific Ocean iti July 24, 1969. So many people have done so much to give us this opportunity to place this American flag on the surface. To me, it was one of the prouder moments of my life to be able to stand there and quickly salute the flag. Ti Apollo 11 ti maysaan ang tignay iti panakipasdek ti Philippine Space Agency ken ti umad-adu a panagusar ti pagilyan iti satellite technology para iti weather forecasting, disaster risk reduction, agriculture, communications, ken environmental monitoring amang ipakpakita iti pateg ti space science. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Iti daytoy agundaway alawatan tayo ti sasaadan ti panawan baban ken ni PTV ISU intern Elaine Mamuad. Kailan sublian tayo ti sasaadan ti panawan baban kini PTV ISU intern Elaine Mamuad. Elaine. Pagyamanan ala, magandang hapon. Maulap na kalangitan at pulupulong pag-ulan ang nararanasan sa bahagi ng Luzon. Karagdagang detalye or update sa lagay ng panahon mula kay Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulap panahon ngayong araw, July 22, 2026. Southwest monsoon o hanging habagat ang nakakaapekto sa Mindanao at Palawan. Tracks ng low pressure area ang nakakaapekto naman sa silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Narito naman ang ulat panahon, ang Mindanao, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas at Palawan ay makakaranas ng maulat na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan o pagpulong-pagkidlat, bulot ng southwest monsoon o hanging habagat.
Ang Bicol Region at Eastern Visayas ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan o pagkulog-pagkiglat dulot ng trap ng low pressure area. At ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog-pagkiglat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog-pagkiglat dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula hanggang timog kanluran ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtay ng agwat ng temperatura bukas sa Naudol Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 36 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:33 ng hapon at sisikat bukas 5:35 ng umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station, Larry Esperanza. Maraming salamat at magandang hapon po. Maraming salamat Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Laging updated sa lagay ng panahon at laging handa sa anumang emerhensya. Ligtas ang laging handa. Ako si Elaine Mamwad para sa Bayan. Itikaw dyan nga update kakailan in lapasan ti impeachment court ti trial iti Article 4 itangal daw kalpasan nagparangkas ti stigo ni NBI Director Melvin Matibag. Kanayunan met nga update mapapan iti impeachment schedule inton Lunes, July 27, awan ti impeachment trial gapu iti may kalima nga State of the Nation address ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Inton July 28 met awan matlaang ti trial tapno maipayan gundaway ti traditional Senate Minority Block Counter Sona preparation. Ken maituloy laang yan ti impeachment trial inton July 27 aldaw ti Miyerkules. Ditamat amang rugi ti barong schedule ti impeachment trial tunggal alas 10 iti bigat aging ga alas 3 ti malam tapno maipaayan gundaway dagiti senator nga agsesyon iti alas 4 ti malam. Padaanan lang ta kakailyan ti special coverage ti PTV iti impeachment trial inton umay alawas iti Free TV kan iti social media platforms ti PTV. Kakailan ti word of the day tayo itang agduma kay papanandarito kat magkaiba iti Filipino ken distinct iti English. Data ti pakabuklan dagiti kang runa na damag itangal daw siyak ni Jordan Campana. Indal ni katakay dagiti nababara kompleto ken napapatag nga impormasyon siyak ni Ala Sunduan. I-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti TikTok, Instagram, X, ken iti YouTube. Aging gamanan inton bigat. Padaanan Lunes aging gat Biyernes agrugi ti las 4 ti malam. Para iti umno, husto kan alisto adamag. Dakabi ti mapagpiaran. Daytoy iti Kang Runa na Damag.